Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean fantasy movie High Five kiti 2025 kum a kirelease hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun adammo khat ambulance in hospital lang jona ahin poh chu ahung kimu in, chomkhat jouva hospital a ahung lhun uva chun adammo pa chu ana tollut tauve. Vangset umtah in adammo pa chu ajan masang uva ahinkho ana beitan. Adammo pa khut na chun tattoo tobang khat jong ana kijih in ahi. Hiche thil kijih a meaning chu ahileh, kathi teng kasunga um organ, lungchang hihen lang ipi hijongle midang peh a donate bol ding ti hi ahi. Chujouva adammo pa chu room khat a ahin tollut uvin, doctor ni in asunga um organ ho jouse lahdoh ding ati lhon tai. Lungdon umtah khat chu adammo pa avun, saivun ho sangin ana tah jo tan ahi. Achuti jeng vangin doctor teni chu akihambol lhonin, adammo pa sunga organ um jouse chu lahdoh ding ati lhon tai. Hitichun pung ijat ham khat jouva doctor tenin ana toh lhon ding ana chai lhon tan. Hichea chun nurse khat tijatah in amani kom langa chun ahung jam tan ahi. Achuti phat in amani jong operation theatre langa ahung lhonin ahileh, organ jouse alahdoh lhon pa tahsa chu vut akiso a alenmang chu amu lhon tai. Hichea kona ihet theiu chu ahileh, athipa lungchang nungah chapang Lisa kitinu sunga kito chu ahitai. Lisan hiche lungchang akito a chun atahsa ima ana tilou jeh in hospital a kona nini joule nakile thei ding ahitai tin ana seipeh tauve. In ahung lhun lhon a Lisa in akhut a tattoo tobang thil khat kijih chu amu in, hiche thil kijih chu ana kisumang thei pon ahi. Lisa apa hi taekwondo oja khat ahin, min ajilna thei ding training center khat jong ahong tai. Alangkhat a Lisa aneo a kipat a taekwondo ngailu le thanom mi khat chu ana hin ahi. Hitichun nikhat, Lisa hin taekwondo match khat akichep laitah a chun heart attack in ahin phatan ahileh, apan achanu ding alunggim jeh in hiche nia kipat a chun taekwondo bol hi ana ngahsah tai. Nikhat Lisa apa le training abolnau amun neipa akihoulim laitah lhon a chun Lisa akile heiyin backing a chun punching bag chu apeh tan ahileh, punching bag chu akiledoh in ceiling ho jouse ana setan ahi. Lisan hitia athilbol aman jong amu a chun alung adongin, masanga chun hitin ana hat poi. Hichea chun amanun jong asunga hatbena khat kanei ti chu ana kihet tai. Achuti phat in Lisan hatna dang jong kanei ding ahi atin, akhol nom jeh a chun akengkoh khao ahin kikhi phat in ahung lhai tan ahileh, alhai ahat val jeh a chun akoma gari neo lhai ho sanga chun ana hat jo tan ahi. Lisa alhai hat val jeh in alhaina a chun ahung kichom tan ahileh, amanu tahsa jong ana leng tan. Chujouva amanu jong ahung lhaina a chun amasanga thilpo gari khat amu in, alhai hatna chu akham joulou phat in gari a chun ana kitat tai. Gari atah kha chu alhuh ding phat in amanu jong kino chengin langkhat langa chun ache in gari chu ana phongdoh tai. Hitichun Lisan atahsa chunga hatbena tampi ana nei in, hiche ajeh chu ahileh, injou langa athipa lungchang ana kito jeh ahi. Lisa in ahatna ho ana vetlhahna chu pasal khat in video recording ana bol in online a ana upload tan. Hichepa chu koi ahi ham ti amin ana kisei naipoi. Lisa in akonga taekwondo sangkhol akikhi a kon a chun hiche mun chu amapan jong ana hetan. Ajing nikhon taekwondo ajilna mun uva chun ahungin Lisa thilbol ho chu athimin video recording chule lim ho chu ana kapgo tai. Lungdon umtah khat chu lim kapgopa aga kiheidoh a chun Lisa ana um tapon, hichea chun amanu jong gangchalin hichepa koma chun ahung lhailut in amapa chu akhut a ana man tan ahi. Lisa hin asunga hatna tampi anei jeh in hichepa jong chu ana jamdoh thei tapoi. Lisan hichepa akhut a akai a chun ama khut a kijih tobang bang jong hichepa khut a kijih amu phat in amanun jong kidang ana sah tai. Hichun amani jong mun khat a atoukhom lhon a akihoulimna hun a chun amapa amin hi Tom ahi ti chu hetthei in ana um tan ahi. Chuin Tom in Lisa koma, nangin organ nakito nakilahna pa koma chu ken jong khat kakilah jeh a kasunga hi hatna tampi kanei ahi. Chujongle hichepa chun atahsa donate ana bolna chu mi gup ahin, amaho jong eini tobanga hatna anei diu ahi. Hitia amani akihoulim jou hun a chun, Tom in hatna nei adang ho jong ana hol nom ahin, chomkhat jouva hatna nei athum channa pa chu amutan ahi. Hiche nia chun kilheitetna khat ana umin, ajou jou chun kengkoh mantam tah khat akilah ding ahi ati jeh uvin, numeinu Lisa jong ana jao tai. Chomkhat jouvin ahung kilheitet tauvin ahile, numeinu Lisan asunga midang toh kibang lou hatna ana nei jeh in, akilheitetpi ho chu beicha khenin ana jouvin first ana la tan ahi. Hitichun Lisa kengkoh chu ana changin, lunglut tah chun ana vetan. Hichea chun Tom toh amani jong ana kisuto kit lhon tai. Hiche pettah chun amani sanga han numei khat akom lhon a chun ahungin, theitui free a don dinga chun ahung pe lhon tan. Amanin jong akhut lhon a kijih tobang bang hichenu khut a chu kijih dem tia ahodohsah lhon a chun ana kijih tapoi. Achuti phatnin amanu jong chu asoldoh lhon tan ahile, khatnun jong hilai mun adalhah gotna tola atoulhah chun akonga thil kijih chu Lisa tenin jong ana mu lhon tan ahi. Hiche jou abansen a in lentah khat le in nomtah, in mantam tah ding khat chu ahung kimu tai. Hiche insunga chu Jin Young kiti tehse khat adammo a thi dehdeh a um ahi. Hichea chun achanu ahung doh in doctor ho phone ana bol tai. Hichenu chun doctor pa koma lunghang tah in, kapa dama pha ding ahitai nati hilou ham, tuchan gei hin adamdohna aphatdohna khatcha aum naipoi tin asei tai. Amanu le doctor pa akihoulim laitah lhon a chun, Jin Young kiti athi dehdeh lupna a kijampa chu table chunga ahet manlou kah uvin ahung toudoh in, kagel akel e, neh ding neipeuvin ne tin ana seitan ahi. Jin Young kitipa umchan hilai muna um jouse le achanun amu uva kona chun kidang ana sah lheh jeng tauve. Jin Young kiti tehsepu khut a numeinu holoi khut a thil kijih tobang bang chu muthei in aumin, hichea kona ihet theiu chu ahile, mihaosapa tehsepu in jong asunga hatna khat anei e ti chu ahi. Abansen a electronics ho kijohna mun khat a gollhang chapang khat ahung kimun, amapa chun akhut aga suhging ahile hilai muna um TV jouse chu ana mit tan ahi. Chukeu hilouvin amapan hilai muna um light ho jouse chu control ana bol tai. Amapa min chu ahile Yoro ahi. Hiche store a kona ahung doh jouva chun casino kichepna khat a chun agachen, a power ho chu ajong tan ahile, akichep ho jouse chu ana jou kit tan ahi. Amapa hin game akichep a sum mu ho a kona chun nomsatah in hinkho amangin von mantam tahtah ho chu akichoh tai. Hichea kona ihetdoh theiu chu ahile, amapa jong hin athipa organs ho atahsa chunga ana kitoh chu ahitai. Amapa hin sum tampi anei phat in nomsatah a chun hinkho ana mang tan ahi. Abansen a numeinu Lisa, Tom chule Sophia kitinu restaurant khat a atou uva thil khat aneh u chu ahung kimu tai. Hichea akihoulimnauva chun amaho loiyin atahsa chung cheh uva hatna power anei chungchang u chu ana sei tauve. Chuin Tom in khat teni koma kei hi kachom hithei lou ahin, hiche kakikhel a kona chu kachom a kona kahatna hi hung umdoh ahitai. Tua imasang uva um jouse hi kasem ahile, huihat tah in asem mang banga lengthang ding ahi atin. Hiche asei jouva chun amasang uva thil um ho jouse chu asem tan ahile abonin ana lengthang tan ahi. Hichun Sophia in khat teni koma, kei hi katahsa chunga ipi hatna kanei ham kahepoi, hijeh chun power kaneipoi ati tan ahile, Tom in hiti hin ahin sei tai. Olmo hih in, hatna nei power nei jouse toh ahung kisuhto phat le, nangin jong nahatna ipi ham ti chu nahin kihet ding ahitai tin ana seipeh tan ahi. Chupettah a amaho loi atounauva light um avah jin ahung mit jin ahung phe leplep tan. Hichea amaho akiheidoh uva aga vet uva chun Yoro kitipa chu ana um tai. Chuin Yoro in amaho loi koma hilai muna nana um dingu hi kahet pehpeh ahi. Ajeh chu kei tobang hatna power nei kavela aum ahile kamit hiche lele jeh a abona agamu ji ahi ati tai. Tom in Yoro kitipa amu a chun aumchan ana deipon, hijeh a chun numeinu Lisa koma hiti hin ana seitan ahi. Tua kipat eihon midang imo tahsan lou dingu ahi, ajeh chu eiho tobang hatna neiho lah a apha jong um ding, aphalou jong um ding ahi. Iham tin eiho lah a thahatna power nei khat in hiche power ichan cheh uva inei jouseu hi kadei e hin titale ipi ti ding hitam? Hitia ahin sei jouva chun amaho jong ana kikhen tauve. Ajing nikhon Lisa a phone a number ahet khah lou khat in message ahin thot in, amanun jong avetna agah sim a chun Yoro kitipa janlhah a akisuhtopi pau ahi ti chu ahin hetai. Hichun Yoro in amaho loi koma boina katoh tai, nei kithopiuvin ne tin ahin seitan ahi. Yoro hin ipi boina ato ham itia ahile, amapa hin casino a game kichema achena a, dan in aphal lou le jon cheh a akichep chu security hon ahin hetdoh uva ana mat u ahitai. Chukit jongle security hon amasa a sum alodoh ho jouse jong chu Yoron asah dingin ana sei kit tauve. Hichun security khat pan Yoro koma, Pikachu nahi ham, nakhut nasuh ginga light ho naga control ji tia asei laitah chun, Tom le Lisa ho jong hilai mun chu ahung lhung tauvin ahi. Yoron Tom amu a chun ihuhdoh a hung ahi tin ana kipah lheh jeng tan. Ahivanga chun Tom in Yoro don louvin aning langa um washroom toilet a chun ache pai jel tan ahi. Yoro in Tom umchan amu a chun alung adongin, alangkhat a Lisa le Sophia jong hilai room sunga chun ahung lut lhon tai. Tom washroom a kona ahung doh a chun Lisa teni koma achen, hichun Lisan security ho koma, kina louvin kihoulim tho hite tin aseitan ahile, athua seitho ding security ho anop lou phat uva chun Lisa in atheitui don u achoi straw chu Tom anahko in asunlut tan ahile, Tom in ahet man lou kah a anahko a hung kisunlut ahi jeh a chun ahung che go tai. Tom ahung chet a chun akama konin hui tampi ahung doh tan. Hiche hui chu hui hattah ho tobanga ahung lendoh jeh in Yoro man ho loi chu ana lengthang gam tauve. Hiche jou abansena Jin Young kiti mihaosa tehsepu chu ahung kimun, amapa hi a partner pa toh ipi ham khat jeh a akiboi jeh hun chun ahung kinadoh lhon tai. Tehsepu Jin Young alunghan jeh in a partner pa chu alol amehpeh tan ahile, a partner pa chu apetpet in tehse akisoh in ana thi tan. Amavang chu akum kipeh be banga chun ana chapang jep tan ahi. Hiche thilsoh a chun ama le ama jong alung adongin, avela um pahcha phung khat chu akhutna agah toh ahile, apetpet in ana ho agop in ana thi tai. Hiche a kona hin tehsepun hatna power khat kanei e ti chu ana kihet in, ama hatna chu ahile, ama hin midang ho atoh khah teng ahinkho chu ama hi kijop be a khangthah cheh cheh ding, atoh khah ho chu apetpet na ahinkho u bei ding ahi. Abansena John kiti pasal khat factory a aum chu ahung kimun, amapa hin natong ho koma, nanatoh u chu gansah uvin lang, chujongle tujan hi itoh khovah dingu ahi ti jong hi ana seitai. Chuin natong khat ahungin John koma, Sir, nathilbol chu adihpoi, ipi dinga aphat vala na katoh dingu ham? Kahinkho kaphal a nang dinga na katoh u hime tia ahin sei chun, John kitipa toh hiche natongpa chu ana kinel lhonin ana kina lhon tai. Hiche pettah chun factory chunglanga alarm chu ahung ging tan, ipi jeh a ging ham iti ahile, factory chunglanga natong ho khat ahet man lou kah a noilanga hung kilelha ahi. Factory chunglanga kona hung kilelha pa chu ana kiha suhkhah lheh jengin, anatoh bompi hon vang ana don pouve. Hichun John ahungin natong akisukhapa akisuhkhahna ho chu akhut a chun ana thampeh tai. Hitichun chomkhat jouva akisuhkhahna ho chu ana damin, akisuhkhahna adam vanga chun anatna athoh lal ho chu John chunga chun alhungin adou lal lheh jeng tai. Hiche atahsa chunga natna lhung thoh dinga chun mun ning langkhat na agachen John in agathoh tan ahi. Hiche a kona ihet theiu chu ahile, John kitipa jong hin athipa organ atahsa chunga akitoh e ti hi ahi. Abansena tehsepu Ji Young achanu atahpen Tina in apa organ transplant abol uva kona hatna power anei e ti chu ahin hedoh tai. Chuin Tina'n akhut noiya um ho koma, hiche thipa organ kitoh thahatna power nei ho nagache uva nagaholdoh dingu ahi. Tina anoiya um hon thahatna power nei ho ahin holnauva Lisa le Tom ho chu ahin mutauvin. Hichea chun Lisa holoi Sophia theitui johna gari a chun adingdoh uvin ana jam tauve. Aumdan chu anung uva, casino a security guard hon aphulah ding tia ahin del u hidan ahi. Hitichun amaho loi nung mama a Tina assistant holoi chun gari a ahin del kit tauve. Sophia theitui johna gari a Lisa ho ahung jamna uva, anung uvin casino a security hon ahin del tauvin, amaho nung kit a Tina assistant hon ahin del tauve. Hitichun amaho khat le khat ana kidelto tauvin ahi. Amaho loi ahung jamna uva, Lisa in aloi ho Sophia theitui johna gari a chun atousah in, athahatna chu mangchan gari chu ana son tan ahile, anung uva ahin del gari ho sanga chun ana hat jo tai. Lisa holoi jong alal phat uvin mun khat a akichol gu tauvin ahile, casino a security hon kingalouva ahin del jeh uva chun ahin phakit tauvin. Hichea chun Sophia theitui johna gari sunga um theitui ho a chun casino security guard gari tol ho chu Tom in ana sep tan ahi. Hiche keu hilouvin Tom in theitui ho chu adonin anung hin del ho gari mai a chun ana set den tan ahile, anung hin del gari ho jong accident ana toh uvin hilai mun a chun ana um den tauve. Achuti phat in Lisa holoi jong ana kipah lheh jeng tauve. Ahivangin alangkhat a Lisa in agari sot chu ahat val jeh in accident ana toh tauvin ahi. Accident atoh nauva chun barbecue kibolna restaurant khat a chun abon uvin alenglut tauvin ahi. Hiche restaurant sunga aumnauva order themkhat abol uvin, hiche order ho chu angah dan acting ana bol tauve. Chujongle na waiter pau tuchan geiya hung lou lai ham tin jong ana sei uvin, jan chan gei hiche restaurant a aumnauva chun ahung doh tauvin ahi. Hichun Tom in Yoro koma hiche thilsoh hi nang jeh ahi, tuni chun ana kithi tale ipi ti ding ham tin ana kina tauve. Hitichun amaho loi jong ache chena ding uvin ana che uvin ana kikhen tauvin ahi. Lisa in aloi ho hitia aum amu a chun alunggel anom mon, alunggel anop mu a kon a chun anatnan apha in, kum khat school kai lou ding a chun leave ana kilah tai. Tuhin ama dinga aloi khatcha ana um tapon, Sophia le Tom toh ana kikop lai ho chu ana geldoh tan ahi. Abansina alunghan u aphat jou a chun, Lisa koma Tom ahungin ngaidam akithum tan ahile, ngaidam akithum masat a chun Lisa in ana ngaidam tapoi. Hiche a chun Lisa joh Tom chunga chun alunghangin, Tom in avel vel a, ataotho a ngaidam akithum a chun, Lisa in jong anahna in achaina a chun ahin ngaidam tan ahi. Chuin amaho li avel a akisuhto thei kitna ding uva chun Lisa tenin plan ana gong lhon tai. Alangkhat a Lisa holoi umchan a assistant pan video recording ahin bol Tina chun avetan ahile, amaho loi hi imat teitei u angai e. Amaho hi imat teng uleh asung uva athahat nau power ho a hi lou isem ding u ahi. Kon ahet nam, hiche lou chun natna tampi jong ahin damsah thei ahi. Hiche a kona chu eihon jong sum tampi imu thei u ahi tin ana sei tai. Abansina Lisa, Sophia chule Yoro akimuto jinauva chun ahung tauvin, Yoro in amaho loi lah a liver transplant kibolpa amudoh lou jeh a chun amapa toh kimu ding adei jeh in Tom kitipa chu ana ngah tauve. Hitichun amaho loi in jong kisuhkhom a, thahatna power nei midang ho holdoh ding ana ti tauvin ahi. Alangkhat a factory sunga John in senior officer pa toh akihoulimna a chun, hiche factory a natong ho jouse hi akisuhkhahna diu chance atam mama jeng tai. Chubou hilouvin factory sunga mun sang lailai a natong ho jong pressure ahat jeh in ahinkho diu imacha agel pouve. Anatoh u bou chei ding agel jiuvin neh ding chah ding agel pha ji pouve. Natoh ahin chei teng alal teng bou uleh en hi ana ji bep uve. Hitia akihoulim jou lhon a chun alangkhat langa factory sunga gas tank ho alik e ti chu koiman ana hepouve. Factory pam langa Lisa holoi in Tom anga nauva chun factory sunga konin bomb tobang apohkeh chu ana ja tauvin, atah a chu ahileh gas cylinder ho hi factory sunga ana pohkeh dan ahi. Achuti phat in Tom in factory sunga ana tong ho jouse puidoh ding ati ahile, atamjo chu ana kisukha kit tauve. Hiche pettah a John in apotdoh nadiu kot amachama ana kikha amu phat chun alhoh asa kit tan ahi. Hichun John kot koma akikhin naiyin helmet akikhuh chu aladoh tan, apotdoh nadiu kot chu avel vel a ajeh ma akihon nadinga abol vanga chun khatcha ana phachom tapoi. Alangkhat langa hiche pettah chun numeinu Lisa jong factory sunga chun ahungin, factory a kot masapen chu akengin khatvei alho tan ahile ana kihong tai. Chuin Lisa kom langa gas cylinder ho chu ahung lengin ahile, amanun jong hiche ho chu khat khat in akenga chun ana pehmang thuthu tan ahi. Hiche jouva numeinu Lisa ahung pheina a electric kot khat chu amutan, hiche chu hon ding atia ijat vei ham khat alho a apeh tho vanga chun, hiche electric kot chu ana kihong mongmong tapoi. Hiche electric kot numeinu Lisa in apeh hong ham, apeh hong lou ham, chule asunga um ho ahuhdoh hai, ahuhdoh lou ham ti hetnom uva ahile, hiche thusim High Five kiti part 2 ana ngah cheh u hite. Tunia High Five Korean movie ina seiu chu part 1 hichan hin akichai tan, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem toh ana kingaidam to cheh u hitin, hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Abana part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin, hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a ana ngai ahile sun pha, jan a ana ngai ahile mang pha.